Minu kõige esimene kokkupuude vähiga toimus siis, kui ma olin umbes kuskil võib-olla 6-7-aastane ja ma tegelikult ei teadnud, et see teema on seotud sellise asjaga nagu vähk, aga minu vanaemal oli oma öökapi sahtlis üks kunsttiss ja ta oli selle Kanadast just saanud ja siis mina mõtlesin, mis see on või et miks selline asi ja mulle räägiti, et vanaemal tõepoolest on olnud rinnavähk ja üks rind on lõigatud ära ja nüüd ta peab kasutama siis kunstrinda. Et ma arvan, et ma muidugi oma peas ei teadnud, et tegemist on just vähiga. Umbes 4 aastat tagasi sai minu ema oma rinnavähi diagnoosi, mis oli väga varases staadiumis ja alguses muidugi ei osanud ka sellest nagu suurt hirmu tunda. Ta sai kiirelt ravile ja arvasimegi, et kõik läheb hästi, sest et miks peaks midagi kartma. Aga kahjuks läks hoopis vastupidi ja väga kiiresti juhtus see, et tema tervis halvenes ja samal ajal mul oli väike laps ja mul olid ka etendused Soomes ja esimest korda elus ma pidin seisma silmitsi sellise asjaga, et mul oli haige ema kodus ja mul olid väga vastutusrikkad etendused ja ma tegin selle otsuse, et ma jätsin need etendused ära, et olla oma ema juures, sest et ma ei teadnud, kui kauaks teda on ja ma ei tahtnud võtta seda riski, et ma olin kuskil ära ja ma ei saanud temaga olla tema nii-öelda lõpul. Ja ma olen mu süda on sellega vähemalt rahul, et ma sain olla tema kõrval, kui ta läks. See oli siis nüüd see päris kokkupuude selle vähiga ja kui hirmus see oli nii meile, perekonnaliikmetele, kui ka siis temale endale. Peale seda, kui minu ema sai oma vähidiagnoosi ja meie seast lahkus umbes 2,5 aastat tagasi, ma läksin ka ise kohe kontrolli, sest ma tean, et see on nüüd siis naisliini pidi minu perekonnas sees, rinnavähk kui selline. Kui tõesti peaks juhtuma minuga see kõige hullem ja ma peaksin saama siis vähidiagnoosi, siis mind rahustab see teadmine, et mina kui vabakutseline inimene, näiteks kui ma ei saaks minna lavale, ma ei saaks teha oma tööd, siis vähemalt minu pere on materiaalselt kindlustatud ja saab rahulikult toimetada ja mina oma tervise turgutamisega tegeleda, et mulle annab see südamerahu. Igal aastal kutsutakse naisi sõeluuringutele ja ligi pooled kutsututest ei tule kohale, kuigi tegelikkuses see võtab ainult võib-olla 10 minutit sinu päevast. Et mina kutsun küll kõiki tegema see väike liigutus, tulema kohale, kontrollima oma tervist, et saaks rahuliku südamega oma päevatoimetusi jätkata.